ayeuna orang arek belajar ngeunaan kalimat pananya. Nah, barudak terang tuh kalimat pananya teh naon maksudna. Kalimat pananya eta kalimat yang digunakan untuk bertanya. Nah, ciri-cirina naon sih kalimat pananya teh? Kahiji, aya kecap nanya. Nah, eta ada kata tanyanya. Lalu dengan keduanya diakhiri dengan tanda tanya. Nah, apa sih kata tanyana? Nah, di tanah ayeuna urang arek belajar ngeunaan kata tanya sareng kalimat pananyana. Contohna gini ya. Kata tanya nu kahiji. Nah, atau kecap tanya nu kahiji. Aya saha dina bahasa Indonesia, saha teh artinya siapa? Nah, ada juga kusaha sama siapa dan tisaha dari siapa. Yang terakhir ada kasaha ke siapa. Nah, kata tanya ini atau kecap pananya ini digunakan untuk menanyakan. Nah, untuk menanyakan contohnya menanyakan hal terkait mengenai suatu kejadian. Contohnya nanyakeun jalma atau manusia, nanyakeun pikeun ka pangeran. Pangeran ieu teh tiasa tankeun kana Gusti Allah. Lalu aya jeung malaikat. Nah, jadi kalimat kata tanya ini atau kecap pananya ini bisa digunakan untuk menanyakan perihal suatu kejadian. Nah, contohnya nanyakeun jalmi, manusia, nanyakeun pangeran dan malaikat. Kalimat pananyana contoh kieu jalmi. Saha anu calik dina kursi? Siapa yang duduk di kursi? Nah, itu untuk menanyakan jalma. Kalau untuk menanyakan pangeran, misalkan pangeran di sini ada dua artinya. Aya anu ngartikeun ke Gusti Allah, aya oge anu sareng ka pangeran anu jalmi anu gaduh pangkat kitu nya dina karajaan. Aya oge malaikat. Nah, contoh malaikat misalkan saha nami malaikat anu tugasna masihan rezeki. Nah, siapa nama malaikat yang bertugas memberi rezeki. Nah, itu ya kata yang pertama. Yang kedua ada kecap kumaha atau dalam bahasa Indonesianya bagaimana. Nah, untuk apa sih kata ini digunakan? Nah, ini untuk menanyakan cara atau keayaan. Contoh, kumaha sih carana ngarekam, atau di kumaha sih carana abeh tiasa pinter. Bagaimana sih caranya agar kita pintar? Nah, itu untuk menanyakan untuk menanyakan cara atau keayaan. Gitunya. Kata selanjutnya ada nih, teman-teman. Terlihat ada sabaraha atau sakumaha. Dalam bahasa Indonesianya itu berapa. Di sini untuk digunakan untuk menanyakan harga, menanyakan jumlah dan bilangan. Nah, bagaimana sih contoh kalimat pananyanya? Jadi seperti ini contohnya, teman-teman. Baraha hargana cabe di warung. Nah, berapa harganya cabe atau cabai di warung? Nah, kata sabaraha ini digunakan untuk menanyakan harga. Kalau jumlah nih, teman-teman. Aya sabaraha jumlah siswa di kelas 3 sabar. Ada berapa jumlah siswa di kelas 3 sabar. Seperti itu ya, teman-teman. Kata selanjutnya. Nih, ada kata kunaon, naon, atau sababna, atau juga naha. Nah, ini dalam bahasa Indonesianya adalah mengapa. Penggunaannya untuk menanyakan sabab atau kelakuan. Di sini misalnya sebab atau kelakuan teh seperti ini contohnya, teman-teman. Kunaon sababna orang kedah ngajaga kesehatan. Nah, mengapa kita harus menjaga kesehatan? Seperti itu, teman-teman. Itu contoh dari kecap pananya mengapa. Ada juga contohnya untuk melakukan naha. Naha bisa juga naha nih. Naha orang kudu sering bebersih. Kenapa mengapa kita harus sering-sering bersih-bersih? Itu ya, teman-teman, contohnya. Ada juga kata selanjutnya. Ada iraha. Nah, kata iraha ini dalam bahasa Sundanya diartikan kapan. Nah, ini untuk menanyakan waktu kejadian. Di sini untuk menanyakan waktu kejadian. Contoh nih, contoh kalimat pananyana
Iraha urang lebet sekolah. Kapan kita masuk sekolah? Seperti itu teman-teman. Contoh yang lain, misalkan Iraha Indonesia merdeka. Nah, kapan Indonesia merdeka? Seperti itu ya teman-teman untuk penggunaan kecap panahnya Iraha. Ada lagi teman-teman nih, ada kata naon. Nah, naon di sini artinya apa? Nah, di sini kata naon ini pikeun nanyakeun kaayaan atau perbuatan. Contohnya nanyakeun hal, nanyakeun barang, atau nanyakeun tutuwuhan. Eta contoh salah sayidina kalimat pananyana teh sakieu. Namun pami nanyakeun hal, naon sababna? Naon sababna orang teu acan lebet sekolah. Nah, apa sebabnya kita belum masuk sekolah? Atau nanyakeun barang. Pami nanyakeun barang naon anu aya dina luhur meja. Barang apa yang berada di atas meja. Gitu ya teman-teman. Lagi nih, ada kata di, ka, dan ti. Di mana, ka mana, di mana. Nah, di sini untuk katanya pikeun nanyakeun tempat asal atau tempat tujuan sareng tempat ayeuna. Nah, contohnya ya teman-teman, pami di mana. Nah, contoh kalimat pananyana, di mana bumi Pak Opik. Nah, di mana rumah Pak Opik. Lalu kalau misalkan tempat tujuan, nah, kemana Pak Opik bade angkat. Nah, kemana Pak Opik akan berangkat. Kalau di mana, ini nanyakeun tempat dari mana ya. Di mana. Nah, Pak Opik aslina di mana? Pak Opik aslinya dari mana? Seperti itu teman-teman. Terakhir ada kecap mana atau nu mana. Nah, di dieu kecap ieu teh pikeun nanyakeun ataupun nentukeun pilihan. Nyantan ki contohna teman-teman. Nu mana patlot Pak Opik. Nah, yang mana pensil Pak Opik. Lagi kalau misalkan mana. Nah, mana anu namina Pak Opik. Nah, mana yang namanya Pak Opik. Seperti itu ya. Jadi seperti itu kalimat pananya. Nah, ingat ya. Nah, teman-teman, untuk pertemuan kali ini tentang kalimat pananya, insya Allah semoga teman-teman sudah bisa mengerti ya. Dan nanti jika belum mengerti, teman-teman boleh langsung menghubungi Bapak dan kita akan bahas nanti di pertemuan M-Team ya. Nah, teman-teman, Bapak kira pembelajaran kali ini sudah cukup. Kita akhiri dengan membaca hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Kita berjumpa kembali di pertemuan selanjutnya. Assalamualaikum teman-teman.